Paul Éluard, 1895-1952. Poète français, il adhère au dadaïsme et devient l'un des piliers du surréalisme en ouvrant la voie à une grande action artistique engagée. Le sourd et l'aveugle. Gagnerons-nous la mer avec des cloches dans nos poches, avec le bruit de la mer dans la mer, ou bien serons-nous les porteurs d'une eau pure et silencieuse? L'eau se frottant les mains aiguise des couteaux. Les guerriers ont trouvé leurs armes dans les flots, et le bruit de leurs coups est semblable à celui des rochers défonçant dans la nuit les bateaux. C'est la tempête et le tonnerre. Pourquoi pas le silence du déluge? Car nous avons en nous tout l'espace rêvé pour le plus grand silence, et nous respirerons comme le vent des mers terribles, comme le vent qui rampe lentement sur tous les horizons. Le miroir du moment. Il dissipe le jour, il montre aux hommes les images déliées de l'apparence, il enlève aux hommes la possibilité de se distraire. Il est dur comme la pierre informe, la pierre du mouvement et de la vue. Et son éclat est tel que toutes les armures, tous les masques en sont faussés. Ce que la main a pris dédaigne même de prendre la forme de la main. Ce qui a été compris n'existe plus. L'oiseau s'est confondu avec le vent, le ciel avec sa vérité, l'homme avec sa réalité. Toi la seule, et j'entends les herbes de ton rire. Toi c'est la tête qui t'enlève, et du haut des dangers de mort, sur les globes brouillés de pluie des vallées, sous la lumière lourde, sous le ciel de terre, tu enfantes la chute. Les oiseaux ne sont plus un abri suffisant, ni de la paresse, ni de la fatigue. Le souvenir des bois et des ruisseaux fragiles, au matin des caprices, au matin des caresses visibles, au grand matin de l'absence, la chute. Les barques de tes yeux s'égarent dans la dentelle des disparitions. Le gouffre est dévoilé, aux autres de l'éteindre. Les ombres que tu crées n'ont pas droit à la nuit. Lorsque le pélican, les murs de la maison se ressemblent, une voix enfantine répond, oui, comme un grain de blé et les bottes de 7 lieues. Sur un des murs, il y a des portraits de famille, un singe à l'infini. Sur l'autre, il y a la porte, ce tableau changeant où je pénètre moi la première. Puis on devise sous la lampe d'un mal étrange qui fait les fous et les génies. L'enfant a des lumières, des poutres mystérieuses qu'elle rapporte de loin et qu'on goûte les yeux fermés. Pauvre petit ange, disait la mère, de ce ton des mères moins belles que leurs filles et jalouses. Violette rêvait de bains de lait, de belles robes de pain frais, de belles robes de sang pur. Un jour, il n'y aura plus de père. Dans les jardins de la jeunesse, il y aura des inconnus, tous les inconnus, les hommes pour lesquels on est toujours neuve et la première, les hommes pour lesquels on échappe à soi-même, les hommes pour lesquels on est la fille de personne. Violette a rêvé de défaire, a défait l'affreux nœud des liens du sang. Comprenne qui voudra. Comprenne qui voudra. Moi, mon remords, ce fut la malheureuse qui resta sur le pavé, la victime raisonnable à la robe déchirée, au regard d'enfant perdu, découronnée, défigurée, celle qui ressemble aux morts qui sont morts pour être aimés. Une fille faite pour un bouquet et couverte du noir crachat des ténèbres. Une fille galante comme une aurore de 1er mai, la plus aimable bête, souillée et qui n'a pas compris qu'elle était souillée. Une bête prise au piège des amateurs de beauté. Et ma mère, la femme, voudrait bien dorloter cette image idéale de son malheur sur terre.